গলে ফান্ডামেন্টালিজম জেহাদি যি ধৰণৰ শব্দ ব্যৱহাৰ নকৰো কিয় যিসকলে শৰীয়তৰ শাসন আনিব খোজে ইন লং ৰান এই গ্ৰুপসমূহৰ ওপৰত অসম পুলিচে বিভিন্ন ধৰণে অপাৰেশ্যন চলাই আছে যোৱা কিছুদিনৰ অপাৰেশ্যনত আমি কেবাটাও সাকসেস পাবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছো আৰু আমাৰ ইনপুট বা আমাৰ এৰেষ্টৰ পিছত আন বিভিন্ন ৰাজ্যত আন জেহাদি কেবাটাও মডিউলৰ ব্লাষ্ট কৰিছে সেই ষ্টেট পুলিচে কিন্তু আমাৰ কাৰণে এটো আমি অসম পুলিচৰ সফলতা বুলি কম যে কেবাটাও এনেকুৱা মডিউলৰ বিভিন্ন ৰাজ্যত ধ্বংস হৈছে যাৰ কবাত নহয় কবাত অসম পুলিচ হেজ এ ৰিচ কন্ট্ৰিবিউশন সো আমি অকনমান আপোনালোকক প্ৰথম অসমত যেটো জেহাদি যিখিনি মডিউল অসম পুলিচে ব্লাষ্ট কৰিছে অকনমান মই হিষ্টৰিকেল পাৰ্সপেক্টিভত ক'ব খুজিছো যাতে আপোনালোকে গোটেই কথাখিনি অনুভৱ কৰিব পাৰে প্ৰথম আমি অসমত জেহাদিৰ সংসূত্ৰ পাইছিলো ইন দা ইয়াৰ 1999 আৰু 99ত আমি ফাৰ্স্ট ব্লাষ্ট কৰিছিলো হৰকাতুল মুজাহিদিন আৰু হেতুক তেতিয়া শৰ্ট ফৰ্মত HCUM বুলি কোৱা হৈছিল HCUM হৰকাতুল মুজাহিদিন এই যেটো 99ত আমি ব্লাষ্ট কৰিছিলো সেই সম্পৰ্কে সেই সময়ত বিভিন্ন ধৰণে আলাপ আলোচনা হৈছিল আৰু তাৰ পিছত আমি নেক্সট যেটো কাম কৰিছিলো হেতু হল 2003 and 4 হৰকাতুল জেহাদ আল ইছলামী যাক আমি শৰ্ট ফৰ্মত তেতিয়া হুজি বুলি কৈছিলো সো প্ৰথম আছিল HCUM in 1999 2003 to 2004 during that period we blasted Harkatul Jihad al-Islami 2011 to 16 5 years or hard work hoisile at that point of time ami blast korisilo Jamatul Mujahidin Bangladesh jak ami JMB buli kom then in 2015-16 we have blasted another module of Hizbul Mujahidin which was known as HM followed by that 2018 to 2020 we blasted another module of Hizbul Mujahidin 2020 pra ajiloike we are working on a new module এই মডিউলটো ক্ৰিয়েট কৰিছে বা এই মডিউলটোৰ নাম হৈছে আনসারউল্লাহ বাংলা টিম যাক আমি শর্ট ফর্মত ABT বুলি কওঁ আনসারউল্লাহ বাংলা টিম ABT Al Qaeda in Indian subcontinent AQIS so eketa operation asile amar mukhyato we are working on this aspect aru eketa ami কাম আমি কৰিব পাৰিছিল আৰু অসম পুলিচ খুব সাকসেসফুলি এই কাম কেটা আমি কৰিব পাৰিছিল আৰু আপোনালোকে দেখিছে যে ইয়াৰ এটা অল ওভাৰ ভাৰততে ইয়াৰ এটা আমি প্ৰতিধ্বনি শুনিবলৈ পাইছো সো নাও লেট us examine যে অসম পুলিচে জুৱা কেদিনত যি আমি লাষ্ট 5 মান্থত 5টা মডিউল গ্ৰুপ এটাই আনসারউল্লাহ বাংলা টিম ABT আমি 5টা মডিউল আমি ব্লাষ্ট কৰিব পাৰিছো but I must also add here that these are not only based on information from Assam Police we secured cooperation we got cooperation from National Security Grid which is comprised of all intelligence agencies of Government of India and other states so these it is I should not say that these are the work alone accomplished by Assam Police we continuously we get inputs and we are still getting inputs from various intelligence agencies
primarily intelligence agencies of central government. So যিটো আমাৰ বৰপেটা মডিউল আমি যাক 4 মাৰ্চ 2022 আমি ব্লাষ্ট কৰিছিলোঁ, সেই টিমটো আছিলে যে এ স্লিপাৰ সেল অফ আনসাৰুল্লাহ বাংলা টিম and affiliated of Al-Qaeda in Indian subcontinent was busted by Borpeta police on 4th March 2022. 6 persons were arrested in connection with Borpeta PS case number so and so. আৰু যিকেইজন এৰেষ্ট হৈছিল তাৰ ভিতৰত ইম্পৰ্টেণ্ট আছিল মোহাম্মদ সুমন. So he is a Bangladeshi nationalist. So tentatively আমি ভবাত 6 members of Bangladesh of this team, Ansarullah Bangla team is active in Assam. আৰু আমি এই পাৰ্টিকুলাৰ পাৰ্সন জনক আমি এৰেষ্ট কৰিব পাৰিছো, কিছু আমি এৰেষ্ট কৰিব পৰা নাই, but main king point of the entire groups are few Bangladeshi nationals which are still, some is in our radar, some is not in our radar, but yes, the kingpin or basic indoctrination start hoy from this core team which has come from Bangladesh. So we arrested Muhammad Suman, Badsha Suleiman Khan, Muhammad Naused Ali, Khairul Islam, Taimur Rahman Khan, Mamunur Rashid. ইয়াৰ ভিতৰত মোহাম্মদ যি সুমন, তেওঁৰ কেইবাটাও এলায়েন্স আছে, এলায়েন্স সফিউল ইসলাম, হাৰুন ৰছিদ, ৰেচিডেণ্ট অফ ভিলেজ আটাদি, PS আড়াই হাজাৰ, ডিষ্ট্ৰিক্ট নাৰায়ণগঞ্জ, বাংলাদেশ. He was leading the module, primary module. The prime accused Suman entered India illegally from Bangladesh via West Bengal, finally settled in Borpeta in 2018, seeking safe haven and was living in the guise of an Arabic teacher in Saikhul Hind Muhammadul Hassan Jamul Huda Islamic Academy of Jusi Hatipara, Borpeta. Also, now he was working as an imam in Dhakalipara Masjid, Hauli, Borpeta. So, দুটা বস্তু ইমার্জ হয়, বাংলাদেশৰ পৰা আহিলে, he illegally entered into Assam 2018, he is not a citizen of India, he entered Assam, আৰু এই মডিউলটো চলাবৰ কাৰণে তেওঁ আৰবিক টিচিং স্কুল এখনত বা সো কল মাদ্ৰাসা হক তাতে তেওঁ নিজক টিচাৰ হিচাপে সোমাই ললে আৰু তেওঁ সাইমালটেনিয়াছলি তেওঁ ইমাম হল. Police recovered incriminating jihadi literature used for indoctrinating and radicalizing gullible youths to join the outfit. Jihadi literature Bismillah hi Allah Alhu in Arabic was seized in this case connection. So we have seized when Sumonok ami arrest koru, এই গোটেই ডকুমেন্টস বিলাক আমি তেওঁৰ পৰা সিজ কৰো. Muhammad Suman was indoctrinating terror ideology among Muslim youths with a view to recruiting them in prescribed jihadi outfit and work as a answers to create a base for Al-Qaeda and furtherance of jihadi activities. It may be mentioned that ABT আপোনালোকে খুদিব পাৰে যে বাংলাদেশৰ পৰা কিয় আহিলে, বাংলাদেশ চৰকাৰে কি কৰিছে. ABT is already banned in Bangladesh and Bangladesh government has already declared ABT as an unlawful organization. However, this case was যেতিয়া subsequently আমি অসম পুলিচে এই কেছটো NIA লৈকে দিও. Now it is under investigation by under NIA for unearthing the larger conspiracy. কাৰণ যেতিয়া ইণ্ডিয়াৰ বাহিৰত ফুটপ্ৰিন্ট পোৱা যায়, এটা সময়ৰ পিছত আসাম পুলিচ hand over the case. Then যোৱা 14 এপ্ৰিলত, so this was about March. Now come on 14 April 2022. কিমান intensively Assam police কাম কৰি আছে. This is ABT module 2, second module. Further on 14 April 2022,
Borpeta police blasted another sleeper cell of ABT and arrested 6 persons in connection with another case. ইয়াত যিখিনি মানুহক আমি এৰেষ্টেড কৰিছিলোঁ তেওঁলোক হ'ল মুছাৰফ হুছেইন, মকিবুল হুছেইন, সাদ্দাম হুছেইন, মুফতি সুলেমান আলী, জেহিদুল ইসলাম, রশিদুল ইসলাম. Police recovered incriminating jihadi literature used for indoctrinating and radicalizing gullible youths to join the outfit jihadi. Jihadi literature like Ansarer বৈশিষ্ট্য ও নিরাপত্তা, জিহাদৰ অবহেলা কৰা ও তার থেকে বিরত থাকার পরিণতি. These are all Bengali literature. জিহাদের শাব্দিক ও পারিভাষিক আরহা, ফি ইনসাফ ফি সাবিল্লাহর গুরুত্ব ও তাৎপর্য, জিহাদের পরাক্রভেদ, জিহাদের লক্ষ্য ও উদ্দেশ্য, তুহিদের কালিমা, আখারে সেরাজ ও মৃত্যুর যন্ত্রণা. এই ধরনের এক্সট্রিম লিটারেচার যি মানে দেয়ার ইজ নো লিমিট অফ এনি, তাত কোনো লিমিট নাই, ওপেনলি আস্কিং পিপুল টু জয়েন ইন জেহাদ and finish everything whatever you call civilization. So this has been seized. So this was ABT module 2. এইটো এই আমাৰ সরকার অহাৰ পিছত কথা কৈ আছে, March 1 April module 2. Now April mahate in Bongaigaon we blasted another module that we are naming ABT module 3. One module was busted on 15 April 2022 by Bongaigaon police and 4 persons were arrested in connection with case registered in Jogighupa PS White case number so and so. The arrested person are Abul Qasim from Tripura, the Tripura Nagorik, Hamed Ali, Tripura, Imran Hussain, Tripura, Syed Ahmed of Bongaigaon, আৰু ফাইনেলি এওঁলোকৰ লিডত আমি আৰু এটা মানুহক এৰেষ্ট কৰোঁ, নেম ইজ আব্বাস আলী. নাও I'll come to Moirabari later. Let me discuss ABT module 5. 4 I am just for a time মই to edit হৈ গৈছোঁ. On 27 July, basically it is in the same day, so this can be 4/5, eto ami kobo paru. 27 July 2002, Borpeta police again busted a module of 9 suspected ABT members, 8 from Borpeta and 1 from Hatigao, Guwahati. তেওঁলোক হল জুবালি খান, রফিক ইসলাম, দেওয়ান হামিদুল ইসলাম, মইনুল হক, কাজিবুর হুসেইন, শাহজাহান আলী, মুজিবুর রহমান, শাহানুর আলম, তেওঁক হাতীগাঁৱৰ পৰা এৰেষ্ট কৰা হৈছে, আৰু হান্নানুল ইছলাম. Police recovered incriminating jihadi literature used for indoctrinating and radicalizing youths to join the output. Jihadi literature like Iman Ki of Maulana Abu Umair, Tohider Kalima of Sheikh Horis An Naibi Raha, and 36 other books were seized in this connection. One of the arrested, namely Dewan Hamidul Islam, visited Bangladesh and was establishing communication through a Bangladesh SIM on secure mode. The communication mode is highly sophisticated. Even some app has been installed. The name of those we have not heard. And these people from Bangladesh come, they install that app, they talk, then they discontinue the app. So it is very difficult to track them also. So মই খালি ইংলিছ টিভি বিলাকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে পিছত আকৌ মোক তাতে নুসুধিব, because it will be very difficult for me to repeat again. So if you have any question, you ask me right now after this.
Again from this, one Akhtar Hussain Lashkar was arrested by Bangalore police on 24/7/2020 for his alleged connection with Kharsman Igle, Kashmir Hijarat and ISKP. The subject is residents of Katigora PS, Silchar, Kasar. He is strongly suspected to have indulged in large-scale sabotage activity in the coming days as per information received from sister agency. The subject was arrested in Tilaknagar. So this case we have not arrested. It was arrested by Bangladesh, but this, Bangalore, but this is same on 27 July. So Borpeta module we have blasted. On the same day, Bangalore police has arrested one person from Assam. He was more involved in Kashmir, not in the Bangladesh front, but he was more involved in Kashmir. Now, the very important case is of Morigaon. Today, you know that under Disaster Management Act, that madrasa has also been evicted in Morigaon. So, and also under UAP Act. So now I like to give you some input on Morigaon case. Specific information was received that a person by the name of Mustafa, alias Mufti Mustafa, son of Rustam Ali, Saharigaon, PS Moirabari, is an important financial conduit of the recently busted an ABT module in India. The ABT is linked to Al-Qaeda in Indian subcontinent, which is a terrorist organization as per UAPA 1967. Accordingly, the person was picked up and further legal formalities was carried out. Mustafa, খুব important hoy, he took a doctorate in Islamic law from Bhopal. A Mustafai doctorate loise Bhopalot 2017. Tar agote teo Maharashtraৰ Nandurbaৰত পঢ়িছিল জামিয়া আখলা খোৱা তাৰ পিছত পঢ়িছিল জামিয়া আৰাবিয়া হাটাকুৰা বান্দা উত্তৰ প্ৰদেশ. So Maharashtra, then Uttar Pradesh. Finally, he took a doctorate in Islamic law in 2017. He opened a madrasa by the name of Jaimul Huda Madrasa at Saharigaon, Moirabari. 43 students were studying in this madrasa. So we have demolished that madrasa also. We have admitted with the active assistance from their guardian, we have admitted those students in general schools and guardians has helped us. Tar uporot evidence eneke asile contact with Ansarullah Bangla team leaders, members of Bangladesh and providing shelter logistics support. Mustafa has met, is a alopman moi koamate, this guy is a little higher in the rank. He was in the process of the next jihad, has different phases. Pratham indoctrinated, then active participation, then subversive activity. So they have a phase. So this guy has passed the fundamental phases. He was indoctrinating even the small children. Bangladeshor পৰা যেতিয়া আহিছিল মাদ্ৰাসা খনতে Bangladesh national বিলাকক তেওঁ ৰাখিছিলে in a room adjacent to the madrasa. আৰু বাকি এই ষ্টুডেন্ট বিলাক যি আছিল এই ষ্টুডেন্ট বিলাকো ৰেসিডেন্সিয়েল ষ্টুডেন্ট আছিল, বোর্ডিং ষ্টুডেন্ট, লোকেল ষ্টুডেন্ট নহয়. আৰু যেতিয়া বাংলাদেশৰ মানুহ বিলাক আহিছিলে ৰাতি ৰাতি এই ষ্টুডেন্ট বিলাককো তেওঁলোকে জিহাদি লিটাৰেচাৰ শিকুৱাইছিল. এনেকুৱা ধৰণৰ ইনফৰমেশন বা solid information is now emerging. Mustafa has met top leaders of ABT including Maulana Zakir, Abdullah Talha, Alamgir, Muhammad and Mehbubur Rahman, Mahadi Hassan, Asif Ahmed and Mufti Asim. He has invited them to his madrasa, provided shelter to Alamgir, who was working as an imam in a
Abu Bakr Masjid in Moirabari. He has provided logistic support to this team. Jihadi literature Kitabul Jihad recovered from his madrasa. Electronic evidence. Jihadi videos found on his phone. Books given by Zakir, Mahadi, Mehbubur, including materials of AQIS, encrypted chat links. Amak apnaluke pisot apnalukok DGP sahabe brief koribo. Their chats and their apps, Telegram nohoy. It is much more sophisticated. Encrypted chat links search on several applications with Bangladeshi ABT members. Contact with arrested absconding ABT members such as Amiruddin Ansari, arrested by West Bengal STF, Mamunur Rashid, arrested by Borpeta DF, Moinuddin Tarafdar, absconding. Amane jiman keta moi modulor kotha kolu last year blast hoise sobor logote this guy had a link. আৰু এই মানুহজনৰ লিংক আছিলে on turn the top leadership of ABT. Money rotated to his accounts from several other accounts given by Zakir, Mahadi and Mehbubur. All these are Bangladeshi national. টকাটো তেওঁ তাতে একেলগে নাহিছিলে 20,000 50,000 30,000 20,000 in small installments, large amounts of money. একেলগে ভৰাই নিদিছিল so that it doesn't create an eyebrow or bank to যাতে এটা eyebrow create নহয়. Small number but quantity was more. There is a now আমাৰ এটা খুব ডাঙৰ suspicion আছে যে যিকেইটা মানুহ এতিয়াও ইয়াতে ঘূৰি আছে সেই গোটেইকেইটা মানুহৰ বিষয়ে মানুহে এই মানুহজনে জানে and he is very highly linked up. Now what are the salient feature of all these things? So first is they are using highly sophisticated tradecraft, hardly using mobile phones for calls, complete compartmentalization among different modules, not using names or using different aliases. So all modules are compartmentalized. Ijoner logot hijone na jane. Only that 6 Bangladeshi nationals which are roaming in Assam, they are, out of that we arrested Sumon. All others are still absconding. So they have created module not known to each other. Incredibly high-end use of technology, using hallmarks of Al-Qaeda messaging apps with peer-to-peer encryption, which is beyond end-to-end encryption. So DGP will be able to talk to you on technical things more. It is not end-to-end encryption, it is peer-to-peer encryption, very high model of communication. Use of military-grade encryption, software to encrypt and hide data in laptops, pen drives, mobile phone, etc. Extreme level of radicalization and a total allegiance to Sharia, including imputation for adultery or theft. Interestingly, the hub of activities of all these modules are, as of now, somebody may feel pain, but as of now, it is all the madrasas. As of now, I am not generalizing, but jake ami dhorisu, they have some link with madrasa or either imam in some masjid. Several uses of mosque were mostly for a cover job. Basically, imam hoy thakile they can do a cover job. And identities which was to wage jihad against India and establish Sharia law. Several training camps have been organized, especially during the COVID time. COVID or সময়ত they have done lot of activity. Hetu সময়ত ami COVID or ব্যস্ত থকাৰ সময়ত lot of activities had happened there. This training included tradecraft,
cyber security, radicalization, indoctrination, and bomb making. মই যেনেকৈ আগত কৈছিলোঁ যে based on inputs of Assam Police, there are several other modules also busted in West Bengal, Tripura, MP, and Karnataka. And of course, vis-a-vis, we also got benefited from input from those states. So, আমি এই গোটেই কথাবোৰ আপোনালোকৰ আগত কোৱাৰ বা আপোনালোকৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰাৰ মূল উদ্দেশ্যটোৱে হ'ল যে if in last 4-5 months from the March till August, we could blast 5 modules of ABT, then you can imagine that আমি কি ধৰণৰ সিচুৱেশ্যনত অসমত আছো। আমাৰ 4 we have busted total 4 module, na 5 module. Mustafa is a 4 same day, so you can name them as a 4, you can name them as a 5. So Marchot arambho hol Borpeta module, then again 2 Borpeta module, 3 Bongaigaon module, 4 Morigao module, 5 Jonia module. So largely all modules are in Borpeta mainly, Gwalpara, Bongaigaon, then Morigao. But Morigao is not simple a module. It was like a, we can say, some kind of subordinate headquarter. They may have a bigger headquarter, but that was a kind of a hub. But that hub has a link with most of these modules. Kali tar ghorat amar rate choli ase. Kaliও এখন পোৱা হৈছে পবিত্ৰ ঈদুল ফিতৰ 1430 হিজৰী আল কায়দা উপমহাদেশ হিন্দ দাৱা হালাকা ঈদ বাৰ্তা ইয়াতে তেওঁলোকে লিখিছে Al Qaeda Upamahadesh. So he, I mean, every day we can. এখন আমি খুব ইম্পৰ্টেণ্ট কিতাপ পাইছোঁ যিখন আমি অলপ আপোনালোকৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিব পাৰিছোঁ খুজিছোঁ এখন হ'ল কিতাবুল জিহাদ দুখন কিতাপ এখন কিতাবুল জিহাদ হ্যাঁ ইয়াত দুখন এখন হ'ল আমাৰ সিজ কৰিছোঁ ঈদ বাৰ্তা নাম্বাৰ 1 নাম্বাৰ 2 হ'ল কিতাবুল জিহাদ মৰিগাঁৱৰ পৰাই পাইছোঁ কিতাবুল জিহাদৰ যদি আপোনালোকে ইয়াৰ খুচিপত্ৰ চাই জনাব মাওলানা মোহাম্মদ আব্দুল মালিক সাহাবেৰ ভূমিকা আব্দুল্লাহ ইবনুল মুবাৰক আল্লাহৰ নিকট সৰ্বাধিক প্ৰিয় আমল সৰ্বোত্তম আমল মৃত্যু পৰ্যন্ত আল্লাহৰ পথে আবদ্ধ থাকিব আল্লাহল মুমিনের জীবন সম্পদ ক্ৰয় কৰি আছেন যুদ্ধ যাত্ৰাৰ পূৰ্বে নেক আমাল কৰা আল্লাহৰ পথে নিহত হোৱা পৰিচ্ছন্ন শহীদ মুজাহিদ দুই প্ৰকাৰ যে আল্লাহৰ সন্তুষ্টিৰ জন্য লড়াই কৰে প্ৰকৃত শহীদ মুজাহিদের দৃষ্টান্ত ইবাদত কাহাকেও শরিক করিবে না মুজাহিদের ফজিলত ভোরে যাত্রার ফজিলত জিহাদ এই উসমেতের বৈরাগ্য উঁচু জায়গা উঠিয়ে আল্লাহ আকবর বলা সুনিয়া ও দুনিয়ার সব কিছু হইতে উত্তম রক্তরঞ্জিত ভূমি শুকাইবার আগেই যখন 2-4 মুখামুখি হয় তোমার সময় হয়েছে জান্নাতের রমণী পৃথিবী আলোকিত হইয়া যায় শহীদের প্রসাদ দুনিয়ার ফিরিয়ে আসার আকাঙ্ক্ষা আল্লাহের পথের কোন ক্ষুদ্র বাহিনী হইতেও পিছনে থাকিতেম না so by going by the subjects you can imagine that what kind of indoctrination was going on then ঈদ বাৰ্তাৰ বিষয়ে আপোনালোকক মই ক'লোৱেই যে ইয়াতো গোটেইখিনি আপোনালোকক মই বুজাই দিছোঁ যে এছিয়া মহাদেশ আল কায়দা তাৰ পৰা ঈদ বাৰ্তা তেওঁ প্ৰচাৰ কৰি আছিলে
So এই গোটেইখিনিয়ে আমাক এটা কথা সিদ্ধান্তলৈকে আনিছে যে আমি বাট ওৱান ৰাইডাৰ মই দিব লাগিব এই যে ইনফৰমেশ্যনবিলাক আমি পাওঁ আমাৰ সোৰ্সবিলাক কিন্তু ম্যাক্সিমাম ইছলাম ধৰ্মী লোক কাৰণ সেই গাঁৱতটো কোনো হিন্দু মানুহ যাব নোৱাৰে বা সেই জায়গাত হিন্দু মানুহো নাই গতিকে আমি জেনাৰেলি সকলো মুছলমান মানুহ জেহাদৰ পক্ষত all Islamic people in Assam are for jihad. That is highly untrue because most of the information about these people are coming from the people who are practicing Islamic religion. গতিকে মই অসমৰ মানুহকো আহ্বান জনাম যে we should not generalize আৰু information আমাক কোনো হিন্দু মানুহে দিব নোৱাৰে and on all this module যিখিনি টেকনলজিক্যাল মডিউল আহে ইনফৰমেশ্যন আহে বেলেগ কথা বাট আদাৰৱাইজ most of the information is being given to us by the peace loving Islamic people. এটা কথা মই ডেফিনেটলি ৰাইজক আহ্বান জনাম যে মছজিদত যদি লোকেল জাগাৰ ইমাম নহয় বা বাহিৰৰ পৰা যদি ইমাম আহিছে আপোনালোকে এন্টাৰটেইনমেন্ট নকৰিব আনলেছ আধাৰ কাৰ্ডখন থাকাটোৱে ইম্পৰ্টেন্ট নহয় কাৰণ আধাৰ সিটিজেন নন সিটিজেনেও পায় যদি কোনোবা নেদেখা জাগাৰ ইমাম আহিছে আপোনালোকে চিনি নাপায় প্লিজ ৰিপৰ্ট টু দা নিয়াৰেষ্ট পুলিচ ষ্টেচন so that আমি তেওঁলোকৰ কথাখিনি জানি আপোনালোকক ভেৰিফাই কৰি ক'ব পাৰো মাদ্ৰাসাত কি পঢ়ুৱা হৈছে Government madrasa, we have already abolished in Assam more than 800 madrasa. But there are some Komi madrasa. These madrasa, jibilak lora swali porhe, they are from poorest of the poor. Teolukor kunu dhoroner guardian bilake to sabo parar upay nei. We have a list of Komi madrasa. We have আমি ইয়াতে গোটেইখিনি Komi madrasa already অসমত কিমান আছে we have already made a directory আৰু অসম police will be on job but the number of madrasas is huge the Komi madrasas কিমান আছে নাম্বাৰটো কিমান হয় so in that case আমাৰ ৰাইজ বিশেষকৈ স্থানীয় লোকে মাদ্ৰাসাৰ টিচাৰ সকলেনো কি পঢ়াইছে মই সকলোকে সন্দেহ কৰিব কোৱা নাই বাট আমিও তো গাৰ্জেনে যাও মাজে মাজে ক্লাছত কি পঢ়াইছে মাস্টাৰ আহিছে নে নাই সময়ত আই থিংক দেয়াৰ শুড বি এ মোৰ ভিগৰাছ watch from the citizen local citizens are very very important নতুন ইমাম আহিলে থানাত খবৰ দিয়ক will verify his antecedent আৰু যদি মাদ্ৰাসাত কোনোবা নতুন টিচাৰ আহিছে ইনফৰ্ম দা পুলিচ ষ্টেচন আৰু পিৰিয়ডিক আপোনালোকে আমাৰ সৈতে যোগাযোগ ৰাখক তেওঁলোকক কি পঢ়াইছে কি পঢ়ুৱা নাই কেইদিনমান আগৰ পৰা জামিয়া উলেমা হিন্দে মোক চিঠি দি আছে যে আপোনালোকে মাদ্ৰাসাক টাৰ্গেট কৰিছে I will request them to meet IGSB তেওঁলোকে লক কৰক will give them adequate information that we are not targeting anybody. These are based on concrete information to protect India and lawful governments in India. গতিকে ইয়াত কোনো মেলিছ নাই ইয়াত কোনো মোটিভেশন নাই মোক তেওঁলোকে কনস্ট্যান্ট মেমোৰেন্ডাম দি আছে বাট দিস ইজ অ্যানাদার থিং তেওঁলোকক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে আপোনালোকে ইউ ক্যান মিট IGSB he will brief you more intensively what is going on কিন্তু পিস লাভিং মই মুছলমান ৰাইজক অনুৰোধ কৰিম যে আপোনালোকৰ গাঁৱত আপোনালোকৰ অঞ্চলত এনি আননোন মানুহে যদি ভিজিট কৰে এনি মানুহৰ যদি সাসপিশিয়াস মুভমেন্ট থাকে আপোনালোকে যেন অসম পুলিচক খবৰ দিয়ে we are going to give a toll free number also for those kind of information we will make it secret and of course we are examining their link with other sister organization also so আপোনালোকে সকলোৱে বিভিন্ন সময়ত মোক সুধি আছিল কাৰণে so I am just giving you a brief account of the 5 module which we brusted from
March onwards, and out of that, Morigaon was a very, very important success for Assam Police. No, মই ক'লো না তেওঁ বাংলাদেশৰ নহয়, তেওঁ প্ৰথমতে লক্ষ্ণৌত পঢ়িছিলে, তাৰপিছত তেওঁ মহাৰাষ্ট্ৰত পঢ়িলে, তাৰপিছত তেওঁ ভূপালত ইছলামিক লত ডক্টৰেট লৈ আহিলে, আহি বাপেকক ক'লে যে মোৰ ঘৰৰ মাটিৰ ভাগটো মোক দে বুলি তেওঁ ঘৰৰ মাটিটো লেণ্ডটো ডিভাইড কৰিলে, কৰি পেলাই তাতে এখন মাদ্ৰাছা বনালে, আৰু that madrasa became a hub of all these activities. It is very difficult because sixth, you can আপোনালোকে গুৰুত্বটো এনেকে অনুভৱ কৰিব, যেতিয়া মোহাম্মদ সুমনক আমি এৰেষ্ট কৰিলো, we come to know that sixth ABT member is active in Assam and they are coming from Bangladesh. Sumonor logot jiketa manuhor naam Sumone koisile, সেই মানুকেটাৰ লগত আমি মৰিগাঁৱত কানেকশ্যন পালো, বাট এইটো কথা আপোনালোকে কেতিয়াও বিশ্বাস নকৰিব যে ABT has just sent 6 people. So primary, these 6 may represent one module. There may be 18, there may be 24. So 6 জনে সৃষ্টি কৰা 5টা মডিউল আমি ধৰিলো, বাট এই মানুহকেজন এতিয়াও বাহিৰত আছে, they are moving. গতিকে এই মানুহ এই 6 জনৰ পৰা there may be a 30 model, there may be only this 5 module, nobody knows. But আৰু যদি 6 জন কবাত ঘূৰি আছে, you never know. So ultimately যেটো আমি কথা বতৰা পাতি আছিলো যে অসমত ফান্ডামেন্টালিজম আছে, মৌলবাদী আছে, so বহুত মানুহে এটো ডিনাই কৰি উৰাই দিছিলে, but now it has been proved beyond reasonable doubt that Assam is becoming a hotbed for Islamic fundamentalists, because Sari Mahot, if you blast 5 module, and whereabout of other 4-5 Bangladeshi nationals is still not known. So you can imagine the gravity. Khali module bila ki hoy, these people are not coming here, unlike our own homegrown insurgency. These people has no immediate goal. Ajie subversive koribo telukok dorkar nai. So all started with finding a base to indoctrination, then active participation, then subversive activities. So তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো হল যে large number of population should be indoctrinated first. তেওঁলোকে বিশ্বাস কৰে যে শৰীয়ত আনিবৰ কাৰণে এজন দুজন indoctrinated হলে লাভ নাই, because that they can do terrorism through them, but they are not terrorists. আপোনালোকে এটো বুজি লব, this is a very, very interesting game. যেতিয়া terrorist organization হয়, কোনবা স্বাধীনতা দিৱসত বম ফুটোৱা কাম হয়, just to take public attention, those are a different game point altogether. These people are not interested to doing subversive activities till they indoctrinated a huge number of people, jate eta bidruh hobo pare against the state. So সেই কাৰণে তেওঁলোকে কিমান মানুহক ইন্ডিয়াত অসমত indoctrinated কৰি আছে, চলি আছে, when we are talking at this time also some module may be working, nobody knows. So but this is a very, very serious issue, and we have created an organization in Assam Police also to specifically look into all these activity, and we are taking it very, very seriously. তিনিখন জিলাতে গোৱালপাৰা, বৰপেটা এণ্ড মৰিগাঁও। বৰপেটাৰ আগৰ পুৰণা যদি হিষ্টৰিকেলি চাওঁ, মেক্সিমাম মডিউলছ আৰ এক্টিভ ইন বৰপেটা, JMB, হুজি, HCU। যদি মই সেইকাৰণে আপোনালোকক অলপ হিষ্টৰিকেল পাৰ্সপেক্টিভত লৈ গ'লো, আগতো যি আমি 4-5টা মডিউল পাইছিলোঁ থ্ৰু আউট দ্য লাষ্ট ফ্ৰম 99, 10 ইয়াৰ্ছত 5টা মডিউল আৰু 6 মাহত 5টা মডিউল। আৰু সুমনে
সুমনে ইয়াতে বিয়াও পাতিছে বাংলাদেশৰ পৰা হি মিছা কথা কৈ পেলাই ইণ্ডিয়ান ছোৱালী চিৰাঙৰ পৰা আৰু অনাথ বুলি কৈছে সি সুমনে কৈছে মই অনাথ কৈ চিৰাঙৰ পৰা ছোৱালী এজনীক বিয়া কৰাইছে মানে they can do anything ইয়াতে মানে they try to assimilate like anything সুমন আপুনি কৈছে বেংগল হৈ পাই অসমত সোমাইছিলে বাকি পাঁচজন সেইটো কেনেকৈ জানিব আপুনি কিয় এনেকুৱা প্ৰশ্ন সুধিছে এৰেষ্ট যেতিয়ালৈকে নকৰিম কোনফালদি সোমাইছে মই কেনেকৈ ক'ম তেতিয়াতো আপুনি ক'ব মোৰে লগত গোটেইখনৰ লিংক আছে বুলি You see, first of all, I have firm belief that the Muslim population of Assam will cooperate with us. So this press conference is basically I am addressing to the peace-loving Muslim population of Assam, seeking their cooperation. I think from today there will be a change. Kan manuhe paperat porhile manuhe eta dharana hoy je we are targeting somebody. But when we come up with evidence, tetia kotha to beleg hoy jay. So the idea of press conference is not to defame any community, but to alert them, seek their cooperation. And I'll say that 99.9% of Assam Muslim population in India is not indoctrinated. Chief Minister, the indoctrination, as you said, is led by imams in various places. So-called imams. So you must distinguish not by imam, so-called imams. Yeah. So is there any background check on a holistic? As of now, we did not have any background checks. Anybody comes, anybody join as a imams because normally when a temple brought priest, masjid brought imams, church brought father, we do not try to investigate it because we have always basic confidence and trust with our spiritual people. But now, from today, I am addressing the people of Assam through you that yes, now onwards we have to keep a close watch on imams and madrasa teachers who are not from the state of Assam. So from today we have to do that. Kia agote 5টা মডিউল আগতে ধৰক 10 বছৰ মূৰত এটা মডিউল আহে 5 বছৰৰ মূৰত এটা মডিউল আছিল so we treated them as an isolated incident but from March till today what has happened it is no longer an isolated incident কিন্তু আপোনালোকে আৰু এটা ক্ৰেডিট দিব that cooperation from the Muslim people has also increased নহলে আমি কৰিব নোৱাৰিলো হেতেন from the time our government has been established we are getting extreme cooperation ami musalman manuhor pra bahut sahojogita paisu karone we could neutralize all these things agot hoyto iman communication nasile now we have a better communication. Sir, you guys have already regularized the government matters in normal schools, but what about the private matters because they have been used? Have you seen any kind of legislation? Yes, on private madrasa because I have already says that all school the way now we have created a hybrid school in the government sector just I am giving a reference madrasa should be hybrid it must impart knowledge of maths and education so that student have a option after some time they can go to a general education or the religious education. Madrasa should have regular inspection. Madrasa should have registration. আৰু গভৰ্ণমেণ্টে ডিসকাৰেজ কৰিব লাগে যে ঠিক আছে আপোনালোকে মাদ্ৰাছাৰ কথা বতৰা ঘৰত যি আছে আপোনালোকে পঢ়ি থাকক গভৰ্ণমেণ্টে ডিসকাৰেজ কৰিব লাগে বাই এফাৰ্মেটিভ একশন যে আমাৰ যদি ভাল স্কুল এখন কাখত থাকে তেতলে মানুহ তো মাদ্ৰাছাত যাব নোৱাৰে সো সেই কাৰণে উই আৰ অলসো টেকিং স্টেপ for expanding model school and different kind of education institute in Muslim area so that the poor people has a better option than madrasa. So how many sleepers and member active they are in the could be still at large in the state?
as I told you, if I can give you that information, then I will be, you can, on next line you can say, how do you knew? That means you are part of this. So all this, you see, very, very simple thing. We have identified 6 group of Bangladeshi nationals who are actively involved in creating module. Out of that, we arrested 1 and we could blast 5 module. Now, we never know how many jihadi people are already there from Bangladesh. How many people of Assam must have gone to Bangladesh and get themselves indoctrinated, now doing something here. But only I think I can say that if a state could blast 5 module in 5 months, then the issue is serious. Otherwise, I would not have addressed this press conference. They must have some larger plans. So do you have any I don't know why I don't know why you are asking all this question. Even after I explain everything, that in jihadi module, indoctrination fast, and they want to indoctrinate a large number of people. It is, I have already said that these are it is distinguished from insurgent and terrorism. They do not have plan for immediate 2 years, 3 years. They create a breeding ground like Afghanistan first. They want to indoctrinate lakhs. Then only they want to do something. And subversive activities is not their ball. They come to subversive activity after mass indoctrination. That comes much later. I think I will not say SARS. I think we could not locate them earlier because this Suman is there for last 5-6 years. A 6 জন বাংলাদেশী কেতিয়া সোমোৱা বুলি আমাৰ হাতত these 6 Bangladeshi national has entered Assam in 2016-17. So it is not SARS. We could identify them now. So a 6 জনৰ group to 16-17 ত সোমাইছে. There may be আৰু 6 জন আছে 2001 ত সোমাইছে. Maybe হিহঁতে NRC কাৰ্ড লৈ লৈছে. অনাত কৈ পেলাই. কোনোবা ইয়াৰ মানুহক বিয়া কৰায়. So nobody knows. This is a very, very dangerous game. So you cannot get an answer from me. কেইজন আছে, কি আছে, ক'ত আছে. This will be a continuous process. We will keep on doing. We will keep on doing the cleaning exercise. নাই হোৱা 5 জন আমি ধৰিবই পৰা নাই. হা মই আপোনাক মই এই প্ৰেছ কনফাৰেন্সত বস্তুটো মই ডাইভাৰ্ট কৰিব দিব খোজা নাই আৰু মই ডাইভাৰ্ট হ'বও খোজা নাই. মেইন কথাটো হ'ল যে উই গট এ নেম অফ 6 বাংলাদেশী নেশ্যনেলছ. নেম কেইটা মৰিগাঁও কাগজখন মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছোঁ যে এই মানুহকেইজনক আমি ধৰিব লাগে. বাকী মই জেনেৰেলাইজ কথা কাৰো ওপৰত মই ক'ব খোজা নাই আৰু সেইটো মোৰ উদ্দেশ্য নহয়. ইয়াত কথাটো হ'ল absconding Bangladeshi nationals are Harun Rashid, তাক এৰেষ্ট হ'ল, আবু তাল্লা, মেহবুবুর রহমান, আলমগীর, আবু ইসা আৰু এজন আছে, তেওঁৰ নামটো আমি পোৱা নাই. So they are absconding. কিন্তু এই 6 জন নহয়, there may be 100, nobody knows. আপোনালোকে ইস্যুটো আপুনি অবৈধভাৱে আহা, ভিসাত অভাৰষ্টেট কৰা, আপুনি অলপ বেলেগ লাইনলৈকে লৈ যাব. ইয়াৰ ব্লেক চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টক তেওঁলোকে মানে নেকি? আপুনি বস্তুটো এনেকৈ কৰিছে যেন এইটো নটিচ দিম, আহিব. ইউ আৰ নট এবল টু এপ্ৰিচিয়েট দ্য থ্ৰেট. সেইকাৰণে আপুনি এনেকুৱা প্ৰশ্ন সুধি আছে যে ইজিপ্ট চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে ভিসা দিছে, এইবিলাক ভিসা লৈ আহিব নেকি? ভিসা লৈ অহা মানুহবোৰ ৰেকৰ্ডেড থাকে. কিয় মই তেনেকৈ কওঁ? কোনোবা ভিসা ইয়াত ডাক্তৰ হৈ আহিছে, ইঞ্জিনিয়াৰ হৈ আহিছে. ইউ উইল নট গেট এনি কাইণ্ড অফ জেনেৰেলাইজ ষ্টেটমেণ্ট ফৰ মি. আমি জেহাদীৰ ওপৰত চকু ৰাখিম. বাকী কাম যি আজিৰ প্ৰেছ কনফাৰেন্সৰ উদ্দেশ্য হ'ল জেহাদ আৰু জেহাদী. তাত কোনোবা এজন পেচেণ্ট ইয়াত আহিছে, ট্ৰিটমেণ্ট লৈ আছে, 2 দিন ভিসা এক্সপায়াৰী হৈ আছে,
সেইটো আৰু এই কথাটো নিমিলে নহয় so let us not mix everything Rahul How many how many Komi madrasas are there and how many of them are registered? Do you have any study on the rate of Hafizi establishment madrasa of madrasas banat mane swali madrasa imam per year? aru etu other madrasa look অসমত আছে কমি মাদ্ৰাছা 800 আৰু lower assam and barak valley এইখিনি হল লোৱাৰ আসাম আৰু বৰাক ভেলী হাফিজি মাদ্ৰাছা আছে 500 বানাত মাদ্ৰাছা আছে 200 but you should not generalize everybody because our complaint is against the unknown teachers unknown imams আমি সকলো মাদ্ৰাছাকে সন্দেহত যে 2000 মাদ্ৰাছা আছে গটিকে সব 2000 তে বেয়া কাম হৈ আছে মই এটো কোৱা নাই so ইয়াত কথাটো হল যে নাম্বাৰ অফ মাদ্ৰাছা has no link with number of jihadis হেতু উল্টা যে কিছুমান জেহাদিয়ে কিছুমান মাদ্ৰাছাক শেল্টাৰ হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিছে we have to find out those madrasa so number of madrasa does not automatically signifies the number of jihadis this is a very shortcut arithmetic So you have said about the use Uh-huh. of advanced technology. no as I told you as of now these are being registered by Jamiyat Ulema e Hind but Assam government after abolishing 800 government madrasa we are working something also in the Komi run madrasa so various level discussion is going on including discussion with the stakeholders So from people who are arrested, any links with organizations like PFI? PFI is creating the ecosystem. We have not got direct link with these modules. I must be fair. But indoctrination agor jitu stage, অলপমান মানুহৰ মনটো বেয়া কৰি push them to this indoctrination. সেই ইকোসিস্টেমটো অসমত PFI বনাই আছে basically it all has a scientific progression first hooping up of sentiments they will create that Muslims as a victim of the state that look the Muslim has been victimized by the state they will not say that under the Prime Minister Narendra Modi's government maximum free houses has gone to Muslim. Arunodaya benefits are accruing to Muslim. Muslims are getting a decent employment in Assam. Muslims are getting medical seats in Assam, decent medical seat, much better than other state. They will not say that there is a EWS certificate through which Muslim are getting 10%, they have a stake in 10% reservation. In অসমতো হিন্দু মানুহে EWS সাৰ্টিফিকেট ব্যৱহাৰে কৰা নাই মই হেতু কাৰণে সকলোকে কৈ আছো যে অকল মুছলমান মানুহে EWS সাৰ্টিফিকেট ব্যৱহাৰ কৰি আছে so they are not treated unfairly they are treated equally and in some cases better but even then PFI is creating a sentiment across the Assam that Muslim have been victimized so the ball started the game starts from that from their indoctrination from their large scale mobilization from their from last subversive activity so all these will go as a block so PFI may not have this link with this 5 module but we have already documented many anti-national activities of PFI, including part in the Gorukhuti violence. So we have said about the use of advanced technology to communicate, and do we have more ways to track them down? Because first maybe communication starts between these people. In Morigaon, we discovered one app, Blabber. You know? Kiba kibi naam thake. So we could not also we did not heard of those things specifically so very modern communication app they are installing and moi naam khuna nai ki koi ase blueberry ki koi ase moi na jano he karone eibaru ki koisil jetia ei manujone log paise prothom ghoiniyake mobile to bhangi dise
but fortunately she could not destroy the motherboard. We got it, and from motherboard we have downloaded many video. So first তেওঁলোকৰ মডাছটো হ'ল পুলিচক দেখাৰ লগে লগে তেওঁলোকে মোবাইলটো ভাঙি দিয়ে। ইয়াতো এই মাদ্ৰাছা টিচাৰজনৰ ঘৈণীয়েকে প্ৰথম মোবাইলটোৱে ভাঙিছে। আপোনালোকক পিছত কেতিয়াবা IGSB দেখুৱাব, but unfortunately she could not destroy the motherboard. Aji under UAP Act and Disaster Management Act, because this building was there without permission from local panchayat, building was there, building has taken electricity connection with, illegally. There are various and building was highly dangerous. So we have DC Morigaon has passed order in his capacity as a DC. Then thereafter we have demolished that madrasa. After observing all legal formalities, that madrasa has been demolished today. We sealed it earlier. Initially we sealed it, and follow up to that, today we have demolished after observing all legal formalities. We have stepped up. Ami sobote Swa buli kowato belek kotha. We are requesting for cooperation. Ami সহযোগিতা বিচাৰিম আৰু পুলিচে নিজৰ দায়িত্ব পালন কৰি থাকিব। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ পেপাৰত যেতিয়া আজি লিখিব, তেতিয়া মই ভাবো যে পিস লাভিং মুসলিম পিপল উইল কোঅপাৰেট উইথ আস। না প্ৰকাশ হোৱাটো আৰু স্পেচিফিক নাম পোৱাটো বেলেগ কথা। যেতিয়াই আপোনালোকে নাম দিব বা লিখিব, SB উইল ফলো আপ দেট। So teneke moi as a chief minister teneke কিছুমান মই শব্দ ব্যৱহাৰ নকৰো, which will create a কাৰণ আমি সদায় চাব লাগিব যে মুছলমান মানুহৰ পৰা যাতে জেহাদীখিনিক আইছলেট কৰিব পাৰি। মই যদি কিছুমান এনেকুৱা শব্দ কওঁ যি শব্দৰ দ্বাৰা এনেকুৱা হ'ব যে অল মুছলিমছ আৰ জেহাদী, অল ইমামছ আৰ জেহাদী, তেতিয়াতো গোটেই উদ্দেশ্যটোৱে বেয়া হৈ যাব। কাৰণ আমাৰ তেওঁলোকৰ পৰা কোঅপাৰেশ্যন নাপালে আজি বাগবৰৰ ভিতৰত চৰ এখন মুছলমান মানুহে কোঅপাৰেট নকৰিলে আমি ক'ৰ পৰা গম পাম? ট্ৰেইনিং হৈ ইয়াক কিছুমান জায়গাত ডিউৰিং কোভিড পিৰিয়ড গান ট্ৰেইনিঙো কৰিছিল। দে হেভ ষ্টেপড আপ। এটা গান ট্ৰেইনিঙৰ খবৰটো আমাকতো মুছলমান মানুহে দিছে, কিন্তু আমি যদি তেওঁলোকৰ ৰিলিজিয়নত কষ্ট হোৱাকৈ কথা কৈ দিওঁ, দে উইল নট কোঅপাৰেট। চ' সেইকাৰণে মই এক্সট্ৰিম কথা ক'ব খোজা নাই। আই ৱান্ট টু confine myself with the recent happenings. So সেইটো ৰিপৰ্ট কিয় আহিব লাগে? এইটো আমাৰ ভোটাৰ লিষ্টখন পালে দেখোন আপোনালোকে চাব পায়। এইবিলাক ক'ৰ পৰা কোনে ৰিপৰ্ট দিয়ে মই নাজানো। আপোনালোকে আমাৰ ইলেকশ্যন কমিশ্যনত যাব, ইলেকশ্যন কমিশ্যনে তথ্য আপোনালোকক দি দিব যে কিমান ভোটৰ পাৰ্চেণ্টেজ বৰ্ডাৰিং ডিষ্ট্ৰিক্ট অফ আছাম বাংলাদেশ বাঢ়ি আছে। তেনেকে বেংগল আৰু নেপালৰ বৰ্ডাৰ, বেংগল আৰু বাংলাদেশৰ বৰ্ডাৰ গুগল কৰিলেই পাই যাব। এতিয়া মই কি কৰিব পাৰোঁ সেইটোৰ পৰা কওক। এতিয়া যদি 32% বাঢ়িছে, মইতো গৈ পেলাই সুধিব নোৱাৰোঁ যে কিয় বাঢ়িছে। চ' পুলিচৰ কাম হ'ল পপুলেশ্যন বাঢ়িলেও আমি তাৰ মাজত চোৰাংচোৱা কৰিব লাগিব, তাৰ মাজত ৰাইট কাইণ্ড অফ ডক্ট্ৰিনেশ্যন ইন নেশ্যনেলিষ্ট আইডিয়া আমি বনাব লাগিব। চ' এইবিলাক হ'ল পেপাৰত লিখি মেলি 32% বাঢ়িছে। ইট ইজ নট এ নিউজ ফৰ মি, বিকজ গুগলতো দেখাই পায়। আমাৰ অসমৰ প্ৰত্যেকটো সমষ্টিত এইবোৰতো মই মিটিঙত কৈ থাকোঁ যে এনেকৈ ডেম'গ্ৰাফি চেঞ্জ হৈ গৈছে, পৰিৱৰ্তন হৈ গৈছে, অহাবাৰ এইটো সমষ্টি যাব, অহাবাৰ সেইটো সমষ্টি যাব। তেতিয়াতো আপোনালোকে আকৌ লিখি দিয়ে এইবোৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ভুল কৰি কৈ আছে। আপোনালোকে দিয়া ৰিপৰ্টটোৰ ওপৰত মই কমেণ্ট দিব লাগে, মই দিয়া স্পীচটোৰ ওপৰত আপোনালোকে কমেণ্ট নলয়, সেইটো আকৌ ঘূৰাই লিখি দিয়ে। কথাটো হ'ল যে বৰ্ডাৰ এৰিয়াত যে পপুলেশ্যন বাঢ়িছে, অসমৰ ভোটাৰ লিষ্ট কেইখন পৰীক্ষা কৰিলেই হ'ল। তাতে আকৌ আপোনালোকে আইডিয়া লিখি দিয়ে যে নেশ্যনেল হেল্থ ছাৰ্ভেত কম দেখুৱাইছে বুলি। এইবোৰতো আপোনালোকে আকৌ উল্টা ৰিপৰ্টিং কৰি দিয়ে। অলদ' ডাইৰেক্টলি প্ৰুভ আছে যে পপুলেশ্যন ইজ going up and up and up. Election Commissioner voter list is the best proof.
সেইটো প্ৰুফ দিলে আকৌ আপোনালোকে ডিবেট আৰম্ভ কৰি দিয়ে কিবা 3% কমা দেখুৱাইছে 2% কমা দেখুৱাইছে বুলি ইউ ষ্টাৰ্টেড ডিবেট সেইকাৰণে মই এইবিলাকত যাব খোজা নাই সিম্পল কথাটো হ'ল যে ৰাজ্যত দেশত পপুলেশ্যন বাঢ়িলে পুলিচেও তেনেকৈ চোৰাংচোৱা বঢ়াব লাগিব পুলিচ ফ'ৰ্চ বঢ়াব লাগিব থানা বঢ়াব লাগিব পুলিচ হেজ টু ৰেছপন্স টু দেম চাইণ্টিফিকেলি made any request to increase the operation of BSF in the bordering areas from 50 to 100 kilometers? Assam has already welcomed expansion of jurisdiction of BSF. Assam has already welcomed the notification issued by Government of India for expanding jurisdiction of BSF. And we are offering all cooperation to BSF and our relationship with national security grid is very, very, I'll say it is outstanding and we are always working in close coordination with central government agencies. Even yesterday, the police team from West Bengal came to Jagirod. We have offered all sorts of cooperation because their STF people came. So we are absolutely in tandem with other state government as well as with the central security grid so far as national security is concerned. মই লোৱা নাই কিন্তু তেওঁলোকৰ তাৰে অকল নহয় বেলেগ বেলেগ জাগাৰ বৰ্ডিং ষ্টুডেণ্ট ডেটাটো পিছত IGSBৰ পৰা কি ADGP SBৰ পৰা আপোনালোকে লৈ ল'ব বৰপেটাত এই মডিউলৰ পৰাই এটা মডিউলে গান ট্ৰেইনিঙলৈকে লৈ গৈছিলে মানে মই এতিয়া ক'ব খুজিছোঁ যে এই খবৰবিলাক তাৰ পৰাই আমি পাওঁ আৰু সেইকাৰণে আমি কৰি আছোঁ বাট মই নাজানো যে আমি যিমানখিনি কৰিছোঁ whether we did enough there may be the situation may be very very bad we do not know and at least till we arrest the other 5 Bangladeshi citizens it will be very difficult for us to come to a definite conclusion about this group বাকি আৰু যদি কিবা সোমাইছে এটোটো আমি নাজানো যেতিয়া হাতত পৰিব তেতিয়া we can share that with you If you look at these modules and particularly Ansarullah Islam as they are known now, they were actually assigned by AQIS for the larger subcontinent, subversive activities that they are pointing out. If we juxtapose this development on a larger scale, how do you see the